бэйэтэ кэхтибэтин. Саха өһөс, саха ньоҕой, саха баатыр. Саха өһөс, саха ньоҕой, саха мындыр. Саха өһөс, саха ньоҕой, саха баатыр. Саха өһөс, саха ньоҕой, саха мындыр. Хотор дьонтон толлума, хотой хааннан. Баттыр дьонтон саллыма, батыйа кылааннан. Өрөмөрүһүн өксөйбөр. Өлүгэбит өйө өллүбэтин. Кармуздайдыну өҥөйбөр. Хатан бэйэтэ кэхтибэтин. Саха өһөс, саха ньоҕой, саха баатыр. Саха өһөс, саха ньоҕой, саха мындыр. Саха өһөс, саха ньоҕой, саха баатыр. Саха өһөс, саха ньоҕой, саха мындыр. Саха мындыр, саха аатын. Күндэл! Деди курдук саха ньоҕой, саха өһөс, саха мындыр диэн ааттаах Самныбат саха диэн ааттааҕырыны биһиэхэ Күндэл бэлэхтээтэ. Үтүө киэһэннэн үөрэн көтөн туран бүгүҥҥү дьэ үһүс күммүтүн саҕалыыбыт. Оттон биһиги манна номнуо бары биир ыал оҕолорун курдук буоллубут уонна киэһэ 9 чааска Саха национальнай көтүрүһүтэр компаниятыгар үөрэ-көтө көрөөччүлэрбитин көрсөбүт. Дьэ, биир ый устата 16 команда дьэ Саха көтүрүһүтнэрэ компания кубогын иһин киирсиэҕэ, нэдиэлэ аайы түөртүү команда 12 көрүҥҥэ күөн көрсүөҕэ. Ононтон номнуо командаларбыт түөрт команда алта көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Өссө икки күн күрэхтэһэллэрэ хаалла, алта көрүҥ хаалла. Ол ата күн аайы биһиги үстүү көрүҥү эһиэхэ көрдөрөбүт. Онон биһигини кытта бу чаас устата бииргэ буолун. Онон бүгүн биһиги мас маһы былдьаһыы, ол уруккута түҥ былыргылыы мүһэ былдьаһыыта, уонна тутум эргиир уонна тапа-тап диэн үс көрүҥҥэ бүгүн күрэхтэһии буолуоҕа. Саҥа холбоммут көрөөччүлэр эмиэ баар буолуохтарын сөп. Дьэ бу Кубок НВК Саха, Саха национальнай көтүрүһүнэр компания Кубога баар эбит диэн дьэ саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Ото быйыл чэбдигири сылынан сиэттэрэн бу өбүгэлэрбит оонньууларынан тыһынчаттан аҕыйах нэһилиэнньэлээх бу нэһилиэктэри биһиги ыҥырдыбыт. Оннуттан бастакы көрүҥмүтүн бастакы күммүтүгэр кыайыылаахтары санатыахха. Бастакы күн үс көрүҥҥэ кимнээх кыайыылаах буолбуттарай? Иккис хомустаах. Бастакы күҥҥэ иккис хомустаах бастакы миэстэни ылбыта. Онтон Тумул команда иккис буолбута, үһүс миэстэни Одуну, төрдүс миэстэ Чымайыкы. Онтон бэҕэһээ, бэһээн күн түмүгүнэн бастакы миэстэни Одуну командата ылбыта, Горнай. Иккис миэстэни иккис хомустаах, үһүс миэстэни Тумул уонна төрдүс миэстэни Чымайыкылар ылбыттара. Онон уопсай түмүккэ билигин бастакы миэстэҕэ иккис хомустаах Нам командата сылдьар, иккис миэстэҕэ Одуну, Горнай, үһүс миэстэҕэ Тумул уонна төрдүс миэстэҕэ Чымайыкы командата сылдьар. Оннук. Оттон өссө даҕаны бүгүн уонна хасыҥҥы күн баар, онон дьэ эмискэ уларыйыылар эмиэ баар буолуохтарын сөп. Уонна дьэ билигин биһиги хамаандаларбытын үөрэн-көтөн туран ыҥырабыт. Аан бастаан Горнай улууһа, Одунун нэһилиэгэ Маҕарас. Кыттыылаахтары билиһиннэрэбит Михаил Скрыбыкин, Николай Корякин, Семен Максимов уонна баһылык солбуйааччыта хамаанда хапытаана Василий Кривошапкин. Көрсөбүт Уус Алдантан Тумул хамаандатын. Ол курдук. команда хастабыгар киирдилэр. Николай Прокопьев, Руслан Попов, Прокопий Алексеев уонна команда капитана нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы Дмитрий Барашков. Дьэ дьон-сэргэ көрөөччүлэр олуһун диэн ыалдьыбыттара уонна Мэҥэлэр хайа үрдүгэр диэн де элбэхтэ биһиги иһиттибит. Онон Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чымайыкы нэһилиэгин биһиги кыттыылаахтарын көрсөбүт Юрий Дьячковскай, Аял Иванов уонна баһылык Егор Прокопьев. Уонна дьэ, дьэ бастакы миэстэҕэ сылдьар, Нам улууһуттан сылдьар иккис хомустаах нэһилиэгин хамаандата, хамаанда састааба Святослав Юшков, Аял Местников, Афанасий Охлопков уонна хамаанда хапытаана баһылык Лев Новгородов. Дьон билигин бука бары чэйдэрин, аһылыктарын аха иһиттэрин сууйан бүтэн, дьэ билигин бу күрэхтэһиини көрөргө бэлэм олорор буолуохтаахтар. Ото биһиги дьоммутугар чугаһыахха уонна тон Бу наар тугу девизтары ыйдар этибит хамаанда туһунан. Билигин буланда билсиэххэ бу дьоннор дьэ хамаан кыттааччылар тугу үлэлииллэр эбитий? Тугунан дьарыктанар дьон эбитий? Барыларыттан ыйытыахха. Чэ оннук гыныахха, чугаһыахха уонна тон кэпсэппитинэн барыахха. Дьэ ол курдук оттон биһиги саҕалыыбыт, биһиги саҕалыыбыт дьэ тумул тумуллартан ыйытабыт дьэ бэйэҕит тускутунан баһаалыста билиһиннэриҥ эрэ дьэ ким тугунан дьарыктанарый, тугу үлэлиирий? Үтүө кэһэнэн күөх экраны көрөөччүлэр. Мин командабын билиһиннэрэбин. Биһиги эдэр кэскиллээх уолбут Прокопьев Коля медколледж бастыы курсун студена. Алексеев Прокопий ЖКХ дизелист. Уонна баһылык солбуйааччыта Дмитрий Барашков. Мин буоллаҕына бэйэм тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанабын. Крестьянское фермерское хозяйство сүөһүнэн сылгынан, ото основнойум сылгы иитиитинэн. Дьэрэ, халгы барабыт Чымайыкы хамаандатын билиһиннэргэ көттөһөбүт баһылыктан Егор Михайлович Прокопьевтан. Үтүө кээһэнэн күндү көрөөччүлэр, Чымайкым дьоно-сэргэтэ, эҕэрдэ эһиэхэ. Оннуттан мин бэйэм билиһиннэриэм этэ бу Дьоскускай Юрий Васильевич бэйэтэ эмиэ бааһынай хаһаайыстыба баһылыга буолар, күүсчэкэ сүөһүлээх, оннуттан сүүрбэ сылгылаах. Сөп. Айаал Иванов буоллаҕына олохтоох оскуола рем үлэһитэ. Бэйэм буоллаҕынаттан аҕа баһылыкпын. Үчүгэй, салгыы барабыт. Дьэ оттон билигин биһиги Нам улууһун иккис Хомустаах нэһилиэгин эр бэртэрин кытары билигин биһиги сиһили билсиэхпит дьэ иккис Хомустаах төһө ыраахытарый Намтан? Тин биһи Дьокуускайтан ровно 100 километр бит. Намҥа дылы 84 уонна 18 километр бу билиҥҥи кыһыҥҥылыы буолбут 18 километр Намҥа дылы. Онтон 102 километрдээхпит. Онтон онтон сылдьабыт күн аайы тиэстэбит. Онтон бу Святослав Юшков диэн бу биһиги 18 саастаах биир хаамай эрэнэр уолбут. Онтон төтөтө улаханын хаҥарбаппын. Барыта этэҥҥэ эрэ буоллун диэн. Аял Апанасий Аял Местников диэн бу биһиги культурабытын нэһилиэкпит культуратын иилээн саҕалаан сылдьар киһи. Уоннаттан баай опыттаах ветераммыт биһиги Афанасий Охлопков детсад үлэһитэ биир тутаах киһибит. Онтон мин нэһилиэк баһылыга Лев Новгородов диэммин. Салгыы барабыт. Онно биһиги иннибитигэр дьэ Одуну нэһилиэгин хамаандата Горнайтан, Горнай улууһуттан, оттон Маҕарас диэн билэбит биһиги. Дьэ хамаандан туһунан кэпсиирэ көрдөһөбүт. Бу нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы Василий Петрович Кривошапкиттан. Үтүө күнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, биир дойдулаахтарбыт уонна күрэх кыттааччылара. Биһи командабытын билиһиннэрэбит. Бу убайбыт, бэтэрээммит Михаил Скрыбыкин, баһарный час байыаһа Николай Кэрээкин бээһэппитин курдук Маҕарас орто оскуолатын учуутала уонна бу эдэр кэскиллээх спортсмеммыт Семен Максимов Чурапчыга газоснабжение диэҥҥэ үөрэнэр. Мин бэйэм Василий Кривошапкин диэммин, бу Одуну нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччытабын. Дьэ үчүгэй, ити курдук командаларбытын кытары билистибит. Уонна оттон дьэ уһата кэҥэтэ барбакка, билигин дьэ күрэхпитигэр киириэхпит. Ол иннинэ сэрэбиэйдээһин. Сэрэбиэйи бэҕэһээ биһиги инники сылдьар командалар бастаан саҕалаабыттара. Дьэ, онтон бүгүн кыра уларытыыны киллэрдибит. Ол курдук бүтэһик сылдьар командалар саҕалыыллар. Онон дьэ Чыамайыкы командата бастакынан Хэрбэйи тардар. Дьэрэ. Сэрэбиэйи бастакыннан Чыамайыкы хамаандата дьатардар хайдах буолар? Иккис нүөмэр. Иккис нүөмэр, онон дьэ Чыамайыкылар иккис нүөмэри тартылар. Салгыы ыҥырабыт Тумул хамаандатын Уус Алдан көрүөххэйин. Хас нүөмэр? Бастакы. Бастакы нүөмэри таттылар. Тумуллар. Тумул боотурдара. Оны сэһэн сиэннэрэ диэн ааттаналлар. Ыҥырыллар Одуну хамаандата маҥырастар. Төрдүс нүөмэри тарданылла. Онон дьэ аамай барыстаах нүөмэри татта. Дьэ бүтэһигинэн бараллар. Уонна иккис хомустаах хамаандатын ыҥырабыт. Ыҥырабыт барыта чиэһинэй буоларын дакаастыахпытын наада. Хатыланар нүөмэрдэр хуохтарын көрдөрөбүт. Хамара көрдөрөбүт. Үһүс нүөмэр. Бэҕэһээ төрдүс этилэр. Бэҕэһээ төрдүс этилэр. Хыйа баайа үөһэ тахан иһэн. Дьэ оннуттан өбүгэлэрбит оонньууларынан дьэ күрэхпит үһүс күнүн саҕалыыбыт. Билигин дьэ бастакыннан маһы былдьаһыы. Дьэ олус интэриэһинэй көрүҥ. Онон дьэ маһы былдьаһыы манна том мас тардыһыытын курдук гынан баран туран эрэ былдьаһаллар. Бырабаланы кытта быһаарыам. Оннуттан аҥар илиилэринэн былдьаһаллар. Онно бу линияҕа тураллар. Оннуттан бу маннык тураннар. Дьэ көтөрүөххэ Бу маннык тураллар. Уоннаттан бу кыһыл линия буолан ортотугар баар буолуохтаах. Уонна атахпыт бу линиятын тахсыахтаах. Оннуттан бу линияттан эмиэ тахсыбаппыт. Туора барбаппыт. Маннык туора барбаппыт. Бу линия иһигэр сылдьабыт. Оннуттан линия иһигэр киллэрэ сатыахтаахпыт. Эбэтэр маһа сулбут ардан ылыахтаахпыт. Маһы ыыппыт киһи хотторор. Мас тадыытын курдук дии. Гынан баран линия иһигэр. Былаах былдьаһыта диэбит курдук дии. Былыр биһиги өбүгэлэрбит мүһэни былдьаһаллар этэ. Ол курдук онно майгыннатаммыт биһиги маһы былдьаһыы диэн көрүҥү киллэрдибит. Онон дьэ хэрэбиэй түмүгүнэн дьэ командалар билигин тахсыахтара. Оннуттан биирдии биристибитэри талаллар. Оннуттан бары эмиэ круговой систиэмэнэн кисиэхтэрэ. Ол ата бары бэйэ-бэйэлэрин кытта сирэй сирэйгэ көрсөллөр. Оннук. Ото көрөөччүлэр эһиги эмиэ таайа олоруҥ бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ хайа команда инники күҥҥэ киириэ. Дьэ бүтэһигэр уонна көрүөхпүт, искитигэр таайыҥ дьиэ кэргэннэн дьэ таайыҥ бүгүн дьэ кимнээх чыамайыкалар дуу, эбэтэр иккис хомустаахтар дуу, тумуллар дуу диэн бээҕитигэр токуйдан олоруҥ, онтон билигин биһиги дьэ бэрэстэбиитэллэрбитин, бастакы бэрэстэбиитэллэрбитин ыҥырабыт. Дьэ, бастакы эргиири саҕалыыбыт, ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Руслан Попов Тумул, күөх муннуктан Айял Иванов Чемайыкы. Бэлэмнэнэллэр Лев Новгородов иккис хомустаах, Николай Корякин Одуну. Дьэрэ. Ыадьан биэрэбит, бэйэбит хамаандабытыгар оччотугар кинилэр күүс уох ылаллар. Дьэрэ. Дьэрэ. Бадда оу! Бастакы эрэллээх кыайыны ситистэ Руслан Попов Тумул. Уус Алдан ыччата олох тулуппата. Ыҥырыллаллар Лев Новгородов иккис хомустаах хапытаана уонна баһылыга буолар. Кинини утары дьэ бэҕэһээ биир да хотторууну билбэтэх дьэ ити Николай Корякин одуну. Дьэ хара баттыһыытыгар эмиэ кыайбыта. Николай Корякин онно бэҕэһээ дьэ ити өчөс сарбаска дьэ чоҥочох уонна оҕус диэн көрүҥмүтүгэр эмиэ тэҥнээҕин булбатаҕа. Дьэ маннык силовой көрүҥнэргэ кини дьэ кими даҕаны тулуппакка сылдьар олох хотторуу диэн тугуй диэбиттии хаамыталыы сылдьар. Дьэ билигин хайдах буолар? Бу мас мас былдьаһыыта диэн туох буолар булаа? Манна эмиэ техника эмиэ быһааран сөп. Оны имигэс туттуу эмиэ быһааран сөп. Холбут аттанылыахха маһа. Оо, бу! Көрдүгүт, Лев Новгородов ити ньыматын хэпкэ туһанан маһа хулбут аттанылла. Хулбут аттанылла, оннуттан бэйэтигэр олус наадалаах очкону хурунна. Халкы иккис эргиигэ киирэбит, ыҥырыллаллар. Руслан Попов, Тумул, Лев Новгородов, ик хомустаах. Бэлэмнэнэллэр Айял Иванов Чымайыкы, Николай Корякин, Одуну. Дьэрэ. Дьэ, олус интэриэһинэй киирсии буолуохтаах. Дьэ, Руслан Попов. Тумул иккиэн биирдик ыйылаахтар. Оны Лев Новгородов. Дьэ, биир дойдулаахтары ыадьаҕай олорор буолуохтаахтар. Кыайбыттара тон Дойдугут дьонун ханаан тураңгыт олох. Нэһилиэк туһугар киирсии буолуо. Нэһилиэк туһугар. Олох кыһыйа-кыһыйа. Кытаанах уолаттар иккиэн. Дьэрэ, резко таттииллэр, эмискэ таттииллэр. Кыһыл кыһыл туох ортотугар булуохтаах. Кыһыл. Ох, ортотун буллар ханаада. Манна мас курдук эмиэ. Сааман. Сааман. Барыта чиэһинэй булуохтаах. Батта, о, хайа да, Лев Новгородов иккис кыйды хурунна. Онда да иккистээн маһа хулбут атанылла. Дьэ, кытаанах тутулдаах олабыз. Дьэ, салгыы. Иккис хомустаах санатабыт биһи көрөөччүлэргэ. Иккис хомустаах, иккис очкотун хурунна. Дьэ, билигин Аял Иванов Чымайыкы уонна Николай Корякин Одуну. Дьэ, иккиэн биирдэ хотурулаахтар. Онон кыайыы хайаан да наада иккиэннэригэр. Туора таҕыста линияттан, онон дьэ кыайыыны хурунна Николай Корякин Одуну, Горнай. Үһүс эргиири саҕалыыбыт тута. Дьара үһүс эргииргэ хайдах буолар билигин уолаттарбытын ыҥырыахпыт. Бу бириэмэҕэ тыын ылаллар, уолаттарбыт бэлэмнэнэллэр. Эһиги эмиэ көрөөччүлэр дэлби ыалдьан биэриҥ, күүстэригэр Ыҥырыллаллар. Руслан Попов, Тумул, Николай Корякин, Одуну. Бэлэмнэнэллэр Айал Иванов, Чемайыкы, Лев Новгородов, иккис хомустаах. Бары бэйэ-бэйэлэрин кытта сирэй көрсөн киирсэллэр, онно да кыайыылааҕы быһаараллар. Туох да манна алҕас кыайыы диэн суох, бары бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүөхтээхтэр. Наһаа үчүгдүк бэйэ-бэйэлэригэр сүбэ-им биэрэллэр эбит, көрөргө үчүгэйин. Доҕордоһуу сыһыана баар эбит. Наһаа үчүгэй, бэйэ-бэйэлэригэр дьэ ыалдьаллар. Оо! Иккис кыайыытын сурунна Николай Корякин одоно. Ыҥырыллаллар Аял Иванов Чемайыкы, Лев Новгородов иккис хомуста. Дэрэ да, Аял Ивановка хайаан да кыайыы наада. Чемайыкы командатыгар икки хотпулаах хаджар, онтон Лев Новгородов иккис хомустаах представителэ икки кыайыылаах хаджар. Онон дьэ үһүс кыайыытын сурунуон сөп. Дэ Оннук отаһасын түмүктүүр күн финалга ханнык команда ааһарын билиэхпит сарсын. Дьэ бата. Оо! Кыайыны хурунна! Уонна командатыгар бастакы очкону аҕалла Аял Иванов, Чемайыкы. Дьэ да. Онон дьэ туохпут бутуурдаах буолан таҕыста. Бары хоттордулар. Кыайбыт киһи диэн хоох. Бары икки киһи биирдии хотторуулаах дии. Николай Корякин уонна Лев Новгородов. Онон билигин судьуйалар быһаарыахтарыгар дылы биһиги кылгас тохтобулга барыаххайын. Ханна дыратыман? Күндү көрөөччүлэр, эһиги Саха көрдөрө иһиннэрэ компания кубогын күрэҕин аһаҕас эфиргэ көрө олороҕут. Биһиги дьэ бастакы үһүс күрэх бастакы көрүҥэ түмүктэннэ. Түмүктэри эһиэхэ сырдатабын. Ол курдук дьэ маһы былдьаһыы көрүҥэр төрдүс миэстэни ылла Чыамайыкы бэрэстэбиитэлэ Айал Иванов, биир очколаах. Үһүс миэстэни ылла Руслан Попов, Тумул. Уонна иккис миэстэни ылла Николай Корякин, Одуну. Бастакы миэстэни ылла Лев Новгородов, иккис хомуста. Бу манна очколары тэннэһэн хаалбыта, ону ити сирэй-сирэйгэ көрсүүнү көрөммүт, бастакы миэстэни Лев Новгородов ылла. Онон дьэ, наадалаах очкону бэйэлэрин командаларыгар аҕаллылар. Сөп, билигин биһиги Дьэретон салгыы иккис дьэбүгэлэрбит оонньуутун иккис түһүмэҕэр киирэбит. Дьэ, билигин туу гыналлары диэн көрөөччүлэр эмиэ сэҥээрэ олорор буолуохтааххыт. Билигин дьэ, урут-уруккуттан дьэ өбүгэлэрбит оонньообут оонньуулара. Тутум эргиир. Дьэрэн, уолаттар киллэрдилэр, худьуялар киллэрдилэр. Оттон худьуяны биһиги билиһиннэриэххэ. Аха. Дьэ, бу күрэҕи сууттуурга биһиэхэ көмөлөһүөҕэ. Дьэ, Владсарт Габышев, дьэ, дьикти ааттаах Владсарт Владимир уонна Сардана уола, дьэ. Сөп. Билигин була күрэх туохпутун быраабылатын быһаарабыт. Отон туох буоллаҕа дии. Профессионаллар ти 25 сантиметрдаах тутумунан эргийэр эбит буоллахтана. Биһиги тутуммут маһа. Түөрт төгүл улахан, биир миэтэрэлээх, ровно биир миэтэрэлээх мас, онно туманнан кинилэр эргийэхтэ. Тоҕо диэтэр биһиэнэ була туох буоллаҕа диye бу нэһилиэккэ улахан спортан дьарыктамматах дьоннор кэлэ сылдьаллар. Онон буоллаҕына биһиги кинилэр бу доруобуйаларын харыстааммыт маннык уһун маһынан эргийэргэ кинилэри ыҥырдыбыт. Онон дьэ биирдии представители талаллар уонна командаттан биирдии киһи кэлэн 2 мүнүүтэ иһигэр ким төһө элбэхтэ оҥорор эбит диэн. Онтон буоллаҕына быһаарар буоллаххына бу мантан маспыт баҕар төлө баран хаалыа дии очоҕуна бүтэбит. Ол ата кини тохтуур хаста оҥорбутунан ааҕабыт һэп. Онтон бу маны тутан туруохха наада буолуо дии. Тоҕо диэтэр биир представитель кэлэн үктээн туран наада, тоҕо диэтэр бу билин хамсыыр, онон булана үктээн туран наада. Оннуттан мантан араарда даҕаны Оны илиитин эмиэ араарар уохтаах мантан. Илиитин араарар уохтаах, онно бу бу мантан маһа эмиэ тирэхтэн арахсы уохтаах. Онон браво, барытын билэллэр, кыттааччылар. Очо командаттан биир киһини көмөлөһүннэри ыытар эбиккит тутан турарыгар. Чэрэ. Онотон саҕалыыбыт, билигин дьэ кимнээҕи киллэрбиттери, ону билигин биһиги билиэхпит. Командаттан дьэ биирдии уолларыманна киллэрэллэр. Номно инне хоруйбуттара. Ага, бастакынан ыҥырабыт Николай Прокопьевы. Тумул. Дэрэ, оны судьуйабыт Улатсар билигин доргуччу ааҕыаҕа. Сөпкө оҥордоҕуна билдэрэ ааҕар. Дии. Билим пробнай болар, оны көрүн эрэ хайдах онон оҥороллорун. Арый биһиги чэпчэтэн биэрдибит бу. Ити хүбэбиэс сантиметрдаах буолбатах. Бу 1 метрэлээх мас. Дьэрэ. Дьэрэ, бэлэм. Бэлэм. Чэ. Биир. Икки. Үс. Түөрт. Биэс. Алта. Сэттэ. Аҕыс. Тоҕус. 10. 11. 12. 2 мүнүүтэ иһигэр. 13. Төһөнү оҥорорунан. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Сүүрбэ. Ол үчүгэйдик баран эрэр. 21. Темпатын ыктыбакка. 22. Биремени тэбит ровно 1 мүнүүтэ хаалла. 23. 24. 25. 26. 27. Бу көрүҥҥэ дьэ бүгүн онньутун представителлэрэ хеттон оҥороллор. Оо, уһуллан хаалла дьэ. Өссө даҕаны чодон хөкүндэ баар этэ. Сүрбэҕис эргир. Сүрбэҕис сүрбэҕистэр кийтэ. Ытыс түһэ доҕоттор. Олоҕу чөйдүк барда дии. Илиитин олоҕу ыыппакка көрдөххө чэпчэки курдук эрээри хайатахха олоҕу ыарахан буолуохтаах. Бу профессиональный спортсменнар буолтахтар буолла. Онон онон олус сүйө көдөрү дьаһаныбын. Николай Прокопьев, Тумул, өссө биирдэ сыстыһан ахара. Дьэрэ, молодец уол. Сүрбаҕыстар киирдэ. Дьэ, халгы биһиэхэ Юрий Дьячковскай таҕыста Чемайкы. Эй, Аял Иванов. Тара, бэлэм. Чэ. Стоп, стоп. Стоп, бүттэ. Тоҕо баччар ыраахтан кэлбит дьоннору хайыахха дии? Судья хайбыты сүрүн халгы оҥорор да. Аха, билигин биһигини көрөөччүлэр өйдүөхтэрэ хуоҕа баччыраахтан хаамай уһук хытар дии нэһилиэктэн кэлбиттэрэ мэн хаҥалас онон дьэ пробунай курдук хайа. Чэ, хаҕалаатын. Чэ, бэлэм, чэ. Биир. Икки. Үс. Төрт. Бес. Бу хайаапка биэрэннэр бастакы хараҥаччылар буолаллар, дьаһаамай долгутуулаах түгэни кинилэр ааһаллар. Бүтүн республика көрөн олорор кинилэри. Ол иһин ото долгуйаллара биллэр баа буоллаҕа. 9. Өссө даҕаны балтараа мүтэ бар. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Аха. 17. Мүнүүтэ хаалла өссө. 18. 19. Наһаа үчүгдүк атын нэһилиэктэр сүбэлииллэр. Сүрбэ. Сүрбэ биир. Хаама ыксаама дииллэр, Сүрбэ тыыҥҥын икки. үчүгэйдик ыл дииллэр. Сүрбэ үс. Сүрбэ төрт. Мүнүүтэ сүрбэ Сүрбэ алта бес. буолла, сүрбэ сэттэ. Бириэмэ Сүрбэ өссө баар. алта. 30 30 секунда хаалла. Сүрбэ сэттэ. Сүрбэ аҕыс. Сүрбэ тоҕус. 30. 31. 32. 33. 34. Время, время. Время! Хас буолла? 34. 34! Ытыс тыаһа доҕоттор. Чымайдык ыччата Аял Иванов 34-тэн оҥордо уонна бастакы миэстэҕэ таҕыста бу көрүҥҥэ. Дьэрэ, салгыы ыҥырыллар. Иккис хомустаах ыччата Святослав Ешков. Дьэрэ, 18 саастаах 11 кылаас үөрэнээччитэ. Иккис хомустаах. Ото ханатабыт бу хамаандаларга эдэр ыччат, орто саастаах, уон аҕам саастаахтар манна кытта сылдьаллар. Профессиональный спортсмен буолбатахтар. Уонна команда хапытаана хайаан даҕаны баһылык, Бэлэм, бэлэм. эбэтэр баһылыгы солбуйааччы Бэлэм. буолуохтаах. Бэлэм. Чэ. Дьэ барда. Биир. Икки. Команда хапытаана баһылык Лев Үс. Новгородов сүбэ сүбэ-ама биэрэ турар. Төрт. Кутталы мин инник оҥоро саттапа баһылыгым Бес. көрө турда алуох халыбырыах курдукпун дьэ. Алта. Сэттэ. Аҕыс. Тоҕус. 10. Бу Дыгын оонньуутугар бу 11. 25 сантиметрдаах маһынан 70-тан тахсата оҥороллор. 12. 2 мүнүүтэ иһигэр. 13. 14. Билигин республика рекордсмена Алексей 15. Уваровскай. Хеттон, мин сыспаппалахпына хеттон, иккитэ дуу 16. оҥорбут, оҥорбут этэ. 17. Кэбээйи уола. Ровно биир мүнүүтэ хаалла. 19. Сүрбэ. Сүрбэ биир. Сүрбэ икки. Хас хааллай? Сүрбэ үс. Чотон 5 секунда хаалла. Сүрбэ төрт. 35. Сүрбэ бес. Сүрбэ 30. алта. Сүрбэ сэттэ. Сүрбэ аҕыс. Сүрбэ тоҕус. Сүрбэ секунда. 30. 31. 32. 10 секунда. 33. 34. 5 секунда. 35. 36. Оо! Время. Ровно 35, время. 35 эргийбэтэ. 35. 35. 35. Ытыс тыаһа доҕоттор. Дьэ да, ох. Отон Кыйга кимнээхпит? дьулуурун көрдөрөн, уонна кытаанах санаатын көрдөрөн, дьэ, бүтэһигэр бүтэһик күн дьаҕын үллээтэ. Дьэ билигин халгыы дьэ одуну ыччата тахсар. Чымайыкалар хаста оҥордулар этэний? Бэлэм да. Билиэ тоһотору кэминэн түмүгү оҥоруохтара. Аха. Кэтэһэ Дара. олоруҥ. Бэлэм. Дьэрэ Семен Максимов таҕыста одуну. Маҕарас ыччата. Истибэр. Бэлэм. Чэ. Үс. Төрт. Бес. Алта. Сэттэ. О, баттабат. Аҕыс. Маһа маһа баттабат. Тоҕус. Биһа көстө турар 10. баттабат. 11. Хыала 2 худьуя көрө турар манна. 2 худьуя, 2 ытааччы көрө тураллар. 14. 6 камера уста турар. Ким де? 15. Ким яды көмөлөспөт. 16. Барта көстө турар. Мүнүүтэ хүрбэһэ күндэ хаалла. 18. 19. Сүрбэ. Сүрбэ 1. Сүрбэ 2. Дьэ, маҕарастар төһөрө көрөн ыалдьалар. Сүрбэ 4. Мүнүүтэ хаалла. Сүрбэ 5. Сүрбэ 6. Маҕарастан сылдьабыт диэтилэр. Сүрбэ 7. Курокко хоммоппут диэтилэр. Сүрбэ 8. Күн аайы төттөрү таары сылдьаллар эбит. Сүрбэ 9. 30. 31. 32. 33. 34. 35. Дэрэ. Хүрбэһэ күндэ хаалла. Дэрэ. Одуну уонна 200 хомустаах дьэ биэхэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Бастакы күн түмүгүнэн 200 хомустаах бастаабыта. Иккис күн түмүгүнэн Одуну бастаабыта. Онон дьэ олох кытаанах киирсии буола турар. Биир очконан хаалан иһэллэр. Төрдөн 1. Одунулар уопсай түмүккэ. 2. Время. Время деді. Дәрі судья хас диирий? Төрдөн 2. Төрдөн 2. Төрдөн 2. Төрдөн 2 онно дьэ олус наадалаах очкону аҕалла. Оннуттан билигин судьуйалар кыайыылаахтары быһаарыахтара дылы биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ханна да ыраатыман. Күндү көрөөччүлэр, эһиги Саха көтөрө иһитиннэрэр компания Кубогын күрэҕин аһаҕас эфиргэ көрө олороҕут. Биһиги иккис түһүмэхпит түмүктэннэ. Ол түмүктэрин сырдатыам. Ол курдук, тутум эргииргэ төрдүс миэстэни ылла Николай Прокопьев Тумул Күрбаҕыста эргийдэ. Үһүс миэстэни ылла Чымайыкы ыччата Аял Иванов 34-тэ эргийдэ. Кинини биир очконан сабарыйан иккис миэстэҕэ таҕыста иккис хомустаах ыччата Святослав Юшков. Уонна бастакы миэстэни ылла төрдөн иккитэ эргийэн Одуну ыччата Семен Максимов. Дьэ, үчүгэй. Дьэ, курдук көтөрүүлэрбит инниктэр, күндү көрөөччүлэрбит дьэ таайа олоруҥ, өссө биһиэхэ биир көрүҥ хаалла. Бүгүҥҥү үһүс күммүтүгэр дьэ хайа нэһилиэк кыайыылаах тахсар эбитий, оттон сарсын финал. Ол эбэтэр бу хамаандалартан биир хамаанда бу муус устар маҥнайгы күнүгэр атын кыайбыт бу финалга киирбит нэһилиэктэри кытары киирсиэхтэрэ. Дьэ онуттан билигин биһиги үһүс көрүҥмүт таба тап диэн буолар. Оттон бу туох көрүҥэй, ону кэлэр сюжеттан билиэххэ. Таба тап. Үс кыл мээчиги быраҕаттаан иһиккэ киллэриэхтээххин. Төһөнү киллэрбиккинэн очукуо биллэр. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, билигин биһи таба тап диэн күрэххэ киирэбит. Дьэ, быһаарыахха. Быһаарыахха. Бу көрөргө курдук ити корзина турар. Оннуттан судьялар бааллар. Бу мээчиктэрбит араас араастар үс мээчик бар дии. Икки кыра, бу икки кыра уонна биир улахан. Бу саха сиэлинэн сылгы сиэлинэн оҥоһуллубут мээчиктэр. Сахалыы. Ол үстэ быраҕаллар да? Үстэ быраҕаллар. Уонна бу 5 метрэ мантан. 5 метрэ дьэр быраҕан көрдөрөр. Судьябыт быраҕан көрөр. Бу маннык ити курдук быраҕабыт. Тен оттон табаллар ни гей быраҕан көрөҕүн да. Судьябыт киллэрбэтэ диэн. Судьябыт киллэрбэтэ бар гей киллэриэн. Дьэрэ, бора булан көр. Дьэрэ. Дьэрэ, гей быраҕарын көрөбүт. О, кыранан, кып кыранан. Ити мээчикпит ыйааһына кыра Оо, кып кыранан. Дьэ. Отойн эмиэ быраҕан көрө. Мин эмиэ быраҕан көрүөм. Аа, мен бырахпыт буолахпына. Эмиэ бырах. Дьэрэ. Оо, олох кыраннан. Да? Оо, хайа да? Олох кыранан табаһыстым. Ана хайдах баара барыахын сөп. Маннык да барыахын сөп. Маннык да барыахын сөп. Маннык кыран быраҕан көрөр. Маннык быраҕан көрөм эрэ. Оо, Олох. Баҕар Кыттааччыларбыт табыахтара. Табарга көрөргө курдук олус уустук эбит. Худьуоларбыт да таппатылар, ыытааччылар да таппатылар. Онон дьэ олус уустук күрэх. Онон дьэ дьэ билигин кыттааччылары биһиги ыҥырабыт. Дьэрэ, ол курдук маны оттон эмиэ биирдии бэрэстэбиитэли туруорбуттара. Дьэрэ Прокопий Алексеев Тумул ыҥырыллар. Дьэрэ тумуллар ыадьан биэрэбит, хадара уоттаах күөстээх оҕустук уолбутугар. Үс пробнай болар, үс пробнай, үс пробнай уонна үс үс буланы күрэх. Билигин холонон көрөр көннөрү. Пробнай. Пробнай бу ааҕыллыбат. Таптаҕына даҕаны ааҕыллыбат. Пробнайга барда. Хайа, таппата. Олорон чугас эбит. Чугас эбит. Дьэ, барда. Дьэ, бу дьиҥнээх. Дьэрэм. Оу, уустук киллэрэргэ олох. Мээчикпит ыйааһына чэпчэки баҕайы, ол иһин быраҕарга суох. Хайыхан. О, тапта! Биир очкону аҕалла. Дьэ, молодец. Прокопий Алексеев. Тумул. Сэһэн ыччаттара. Дьэрэ, ыҥырыллар. Юрий Дьячковскай. Чемайыкы, Мэн Хаҥалас. Дьэ да. Маҕан бэлэмнэнэ турарын көрүппүт. Оны үстэ үстэ быраҕан үстэ табан турарда. Юрий Дьячковскай шөйдүк бэлэмнэн кэлип буолта. Манна баскетболга шөйдөннөр. Бу пробная. Бу пробнай. Аҕаллыбат. Бу Олох чугас сылдьар эбит. Олох чугас сылдьар эбит. Билигин дьиҥнээхтии. Уна техникатын көрдөххө баскетболу элбэхтэн оонньообут. Оннуттан олох үчүгэйдик оонньуур буолалаах. Волейбол, баскетбол сыһыаннаах. Туттара хаптар оннук курдук, дьэрэ. Мээчиктерин имэрийтэлээтэ. Мээчик, мээчиги кытта олох. Оо, дьэрэ. Оо, олус үчүгэй тапта да. Кыра мээчиги тапта. Оо, дьэ да, кыра мээчиги тапта. Онон эмиэ биир очкону хурунна. Кыра мээчиги тапта. Юрий Дьячковскай ытыс тыаһа доҕотта. Чыамайыкы. Ыҥырыллар. Афанасий Охлопков иккис хомустаах. Дьэрэ хайыһабыт. Бу мээчиктэр барыта сылгы сиэлинэн оҥоһуллубут мээчиктэр. Бу бэрэбиэккэлэнэн көрөөһүн бастакы. Хайо! Бэккэ тапта дии. Дигэнэ бу ааҕыллыбат. Оу. Хайо! Бэрэбиэркэлээһиҥҥэ дьэ үчүгэйдик барда. Дьэрэ билигин зачет. Дьэ да. Иккитэ тапта дьэ. Хыллыыр игин. Дьэрэ. Оу. Оу. Кытаат. Оо, дьэ да. Бастакытыгар олоҕо Чарыгар иккитэ тапта, онтон долгуйан хаалан зачет буолбутугар биирин таппата. Афанасий биир профессиональныйын көрдөрдөҕө. Ыҥырыллар Михаил Скрыбыкин Одуну Маҥарас Горнай. Дьэрэ бастаан бэрэбиэркэлиир быраҕыылар бэйэтин бэрэбиэркэлээн көрөр пробнай диэн ааттанар. О, биир баар. Ити пробный это пробный, ага. Дьэ, техниката арый атын эбит дии. Алларааттан баһан бар. Алларааттан маннык быраары. Ага. Дьэрэ да. Дьэрэ. Иккис хомустаахтар биири таппатылар, онон отун улуртан элбэх тутулуктаах билигин. Сүрүн утарсааччылара. Ох, киирбэтэ. Тэйэн киирэ хаста дьи. Оо! О, техниката чахчатын эбитэ. Ага. Оо, дьэ да, интэриэһинэй буолла. Интэриэһинэй буолла. Икки, икки лидердэр быт. Иккис хомустаах уонна одуну биирдэ да таппатылар. Онон дьэ, билигин судьялар бу хайдах быһааралларый? Хайдах буоларый? Перестрелка буолар бу. Ага, перестрелка диэн буолла. Ол ата туй перестрелка. Ол ата кимнээҕин ырабытый? Уже бастакы бу бырахпыттар бастакыны уже быдьааллар. Иккис бүтэһик буоллаҕына уже сыыспыттарынан сибээстээн по жеребьевке барар бу. Үсүһү төрдүһү былдьааллар эбит. Үсүһү төрдүһү. Таппыттар бастыгыны былдьаһаллар, таппатахтар үсүһү былдьаһаллар. Ити хаама хэпкэ быһаатылар. Аха. Дьэ, онон хаттаан ыҥырабыт. Хаттаан ыҥырабыт, перестрелка буолар дии. Бастыгы табыгадылы диэн буола да. Аха, бастакы табыгар. Икки, икки, бастаан үсүһү быдьаһыахха. Иккис хомустаах, иккис хомустаах уонна одуну тахсаҕыт. Иккиэн, иккиэн тураан бараҕыт. Аха. Оны же херебей, э, хайылар. О, перестрелка диэн туох болар? Манна иккиэн тураҕыт. Уонна уочаратынан бараҕыт. Хайаҕыт бастакынан таппыт, отун бидите бараҕан таппатах, холобура хотторор. Чэрэ тахсын. Аха, иккиэн тураҕыт манна. Жеребьевкалылар да уохту. Ох. Жеребьевка. О, иккиэн турун, кэлин аттыгы тураат, онна Үстүүннэн бараҕаллар бу. Сразу үстүүннэн. Чэ бараҕан, сразу бараҕабыт, аха. Сразу бараҕаллар. Онна хаста таппыккынан? Хаста таппыккынан. Киллэрбит кыайа. Чэрэ. О. Дьэ, дьарыкка иккитэ табан. О, тапта. Дьэ да, билигин одуну ыччатыттан элбэх тутулуктаах. Ити үһүс Михаил Скрыбыкинтан дьэ да, утарсааччыта биирдэ тапта. Онон кини хайа аччаабыта биирдэ табын наада. Аччаабыта. Ото кыайан баҕара була иккитэ таттабын. Линияны үктээбэппит. Дьэ. Оо, дьэ, хайаан да киллэриэн наада, блин. Хайаан да киллэриэн наада. Оу! Да, олох бэриммэппин диир. Бэриммэппин диир. Аха, дьэ да. Өссө биирдэ перестрелка болар, да. Олох, хайа да, олох. Хата олох хаама интириэһинэй. Убастабыллаах ветераннарбыт олох дьэ кырдьык хэбиэскэй оскуола дьэ. Маннык маннык буолар дьэ олимпиадаҕа ин. Урукку олимпиадаларга маннык олох бүтэһиккэ дылы. Олох дьиҥнээх өбүгэ оонньуулара буолалар дьара. Оо, кыл мүччү киирбэтэ. Көрөөччүлэрбит төһө эрэ ыалдьа олороллор. Оо, эмиэ бүтэһик хаалла. Оо, дьэ-да, туох барыта билигин Михаил Скрыбыкин илиитигэр үстэ быраҕан биирдэ эрэ табыан наада. Оччоҕуна кини дьэ үһүс миэстэҕэ тахсар. Дьэ-да, биирдэ эрэ табыан наада. Дьэ, онно тон кытаанах ньиэрбэ, кыйыга дьулуур, кытаанах анаа быһаарар, дьэ. Настрой. Дьэрэ. Нэһилиэк туһугар. Аа! Биирдэрэ быраҕан бистэ. Өссө быраҕан көр. Өссө быраҕан да. Бырах, бырах. Быраҕабын диир. Быраҕабын. Баар рекорд олохтуо диир. Үөрэр, үөрэр. Аа, үөрэр. Хадара уже чэпчээбит. Ханаата чэпчээбиккэ дылы. Абрин хадара Чэчүөй. Аа, настройка ламака быраҕа барахта. Онон дьэ одуну хамаандатын эҕэрдэлиибит дьэ үһүс миэстэ буолла. Аны дьэ билигин бастакы миэстэни былдьаһыахтара Юрий Дьячковскай Чемайыкы уонна Прокопий Алексеев Тумул. Дьэ да, бастакы миэстэни былдьаһаҕыт. Пробный диэн хоох тута зачет болар. Тутатына бараҕаҕыт. Чэрэ. Ай, ола киһи тыыммат да курдук. Бэйэм даҕаны долгуйан бардым. Билэмиэ. Оо, кыл мүччү. Кытаат. Оо, дьэ, кыл мүччү аҕай хантымыта тиийбэтэ дии. Алло. Дьэ да, биирдэ таптын наада кыайаҕын. Биир табыы наада, быычыкайык наада. Дьэ, үс попыткалааххын. Оо! Оо, дьэ биир да, бачча улаханнан табыаххын наада. Ол хаҥарыахпын да куттанабын дьэ. Оо, дьэ интириэһинэй буолла. Интириэһинэй буолла, бириэмэбит өссө да баар. Онон хата Очутугар хостон бириэмэбитин бараллар. барыта сценарийынан баран иһэр диэхэ. Үчүгэй үчүгэй эбит. Оо! Оо, Олох кыраннан. Кириэн баҕарара дигинэн. Оо, дьэ-да, дьэ-да, Юрий Дьячковскийга эмиэ дьол тосхойдо. Үстэ быраҕан биирдэрэ табыан наада. Чыамайыкалар долгуйа олороллор бары күөх экраннарыгар чугаһаатылар. Били ити көрбүтүм дьарыкка. Үстэ быраҕан үстэ таппыта. Аа, тутатына быраҕар да. Оо! Хо! Өссө рекорд. О, молодец! О, дьэ. Бары ини көрдөрөн туран үстэ бырахпыта. Аха, дьэ да, онон дьэ кырдьык маана бүтүм дии, мээчиги кытта сыһыаннаах олох. Ый диэххэ эрэ. Юрий Дьячковскай дьэ бу күрэхтэһии кыайыылааҕа. Дьэ бэйэн тугунан дьарыктаммыккын? Урут баскетболлуур, волейболлуур этин дуо? Да, деревня то видео видео билтээб куда оонньооччубут. Онно оҕо улааны дьарыктамматах. Онто бу көрүҥҥэ анаан минээн төһө күүскэ дьарыктаннын? Таҕайахта инник мячик хуоҕа да биһиэхэ таҕайахта сахакка теннис мячига баар батта. Ону барахпыппыт ол ыйааһын олоҕатын этэ. Бу чэпчэки баайбыт быраарга ыарахан баай. Ол сэнэ. Наһаа чэпчэкитэ олох көрүҥ эбит. Махан дьарыкка олох айын көрөн бараммын олох бу дьэ үчүгдүк бэлэмнэммит онно олох опыттаах баҕалаах дьанаабытым бу көрүҥҥэ. Хаҥа боруолаатыбыт. Бу инник Дьэ үчүгэй. Хаҥа боруолаатыбыт. Итиини баҕарабыт. Биир идэлээхтэрим баһылыктарын крупнал быкып буола диэн эрэнэбэ хатан наһаа үөрэн олох ис иһиттэн ырдаан көк турдалох. Сэбдьэ оччотугар билигин биһиэхэ халгы туохпут барардай? Билигин булаана худьялар уопсай түмүгү таһарыахтара. Бэлэм да уопсай түмүк? Токуйду олоролор баһала. Баран чугаһы Уопсай уопсай түмүгү таһаарылар биһиги Михаил Скрыбыкинга чугаһыыбыт эйиэхэ эмиэ олус эппиэтинэстээх быраҕыы буолла. Онотун наадалаах очко. Ону сүрүн утарсааччыларга буллаа дии. Иккис хомустаах дии. Бастакы иккис миэстэни бу дьаһа сылдьаҕыт билиҥҥи туругунан дии. Төһө долгуйдун, онотон төһө бэлэмнээҕитигини бу көрүҥҥэ? Долгуйуу буоба. Оо, атаак бэлэмнэни хуот. Киһи хуок диэмнэр араас аҕалбыттар. Онно дьарыкка быраҕар, онно билигин бу күрэхтэһиигэ быраҕар олох атымматта. Атын боҕо. Дьарыкка үһүөннэрин киллэрэр этим. Билигин улаата. Чэ, халгы хитиини баҕарабыт. Дьэ, олус тыгаһаннаах биһиэхэ киирсиилэр буола тураллар. Онно билигин тылы биһиги Андриан Захаровка биэрэбит. Кини уопсай түмүгү эһиэхэ сырдатыаҕа. Түмүкпүт бэлэм да? Бэлэм эбит, аха. Так, үтүө күнүнэн. Бүгүҥҥү үс көрүн түмүгүнэн 9 очколаах төрдүс миэстэ таҕыста Бороҕон нэһилиэгэ. Аҕыс очколаах үһүс миэстэ таҕыста Чыамайкы нэһилиэгэ. Сэттэ очколаах иккис миэстэ таҕыста иккис Хомустаах нэһилиэгэ. Уонна алта балла очколаах маннайгы миэстэни ылла Одуну нэһилиэгэ. Иккис күннэрин хобуруччу бастаатылар да? Иккис күннэрин. Уонна оттон үс күн түмүгүнэн кимнээх бастаан иһэллэри? Үс күн түмүгүнэн. Уонна үс күн түмүгүнэн 11 очколаах төрдүс миэстэҕэ Чыамайкы нэһилиэгэ. 9 очколаах Бороҕон нэһилиэгэ. Үһүс миэстэ. 5 очколаах иккис Хомустаах нэһилиэгэ. Иккис миэстэ. Уонна манайгы миэстэ 5 очколаах Одуну нэһилиэгэ. Одуну нэһилиэгэ бастакы миэстэ тахсыбыт. Ити быһааран биэриэххэ холобура бастакы күҥҥэ бастаабыттарга биир очко эбиллэр һэм онтон уопсай түмүккэ диэ. Онтон иккис буолбуттарга иккис очко, үһүс буолбуттарга үс очко, оннук курдук эбиллэн иһэр үс күн түмүгүнэн. Онтон бүгүн холобура Одунун нэһилиэгэ бүгүн күн түмүгүнэн бастаата, ол ата киниэхэ биир очко эбиллэр. Ким хаамай аҕыйах очколаах түмүгэр буолбут, ол дьэ бастакы миэстэни ылар. Аха. Хасын Отон бүтэһик күн бар. хасын түмүктүүр күн. Дьэ бу турар хамаандаларыттан хайалара эрэ финалга тахсар. Онон оттон уолаттар дьэ өссө күүскэ бэлэмнэнэр буолуохтаахтар. Аха. Оннуттан хассын биһиэхэ үс көрүҥ хаалла. Эмиэ үс бу өбүгэбит оонньууларыттан эмиэ сыһыаннаах көрүҥнэр. Ол курдук ыараханы көтөҕүү бар, мохсуо диэн бар уонна түмүктүүр көрүн ойбонтон уулааһын. Олус интэриэһинэй көрүҥнэр. Онон хассын эмиэ бу чааска биһигини тохолбонорун. Оннуттан уопсайа бу күрэххэ 16 нэһилиэк кыттыахтаах. Онон өссө даҕаны биһиги сайаапканы ыла турабыт. Онон бу, бу телефонунан билсиэххитин сөп. 8 9 14 266 12 сүрбэһэттэ. Өссө төгүл хатылыыбын 8 9 14 266 12 хүрбэһэттэ. Бу нүөмэринэн эһиги сайаапкаҕытын ыытыаххын сөп, оннуттан бу күрэххэ кыттыыны ылыаххытын сөп. Оннук ыраах улуустар эмиэ толлубаккаҕыт хайаапкаларгытын кытаатан биэрэн иһээриҥ уонна бу курдук оттон эһиги бэйэҕит нэһилиэккитин көрдөрүөххүт этэ буоллаҕа. Дьэһитигирдик уонутон бүгүҥҥү күммүтүктэн биһиги эмиэ тон үгүһү элбэҕи биллибит, дьэ ким туохха кыахтааҕын биллибит. Онуттан эмиэ бары чугаһыахха буллаа дии. Бар илии-илииттэн тутуһуохха. Бүгүҥҥү тон биһиги үһүс күммүтүн этэҥҥэ түмүктээтибит. Дьэ уонна хассын хайабыт хамаандаҕа киирэрин дьэ тон быһаарыахпыт буолла. Дьэ бардыбыт. Биир, икки, үс. Спорду таптаан, спордунан дьарыктанын, уоннатан хас күн ахсын бу чааска Саха көдөрө иһитиннэрэр компания кубогын күрэҕин көтүтүмэн. Аныгыскы эфиргэ дылы. Хасын көсөхпүт.